Chini chungoro Panbua bisi bai khobjak Panbua edisi village Panbua hati wono chung chini kaisa khutong bang mane panda khaida o panda o phai manjak khaida chini di sini iam chini o local or halhali asram bari ni iam sar ananto deborma tai loge o tongo Kamalpur 45 ni block president ani sar topon deborma amhai khlaino 9 halhali asram bari ni ADC constituency ni YTF ni block secretary diraj deborma tongo kai aro chung khutong bak lai tong layo khutong bak mane panda paikha belai khana hohom dodom khlaino 300 ni upre tini chini aro borok khum laikha chung aro program naithok khaina khlaiman kha BUBAGRA ni Hamjakma ni pathaino yaphar nani bagai chung tini aro phailaika BUBAGRA borok ni bagai khutong rohar mani na chung aro tini yaphar man kha belai khana BUBAGRA no hambai ADC hapang no hambai tai job to phainai ani buma rok no jotno no ani paikhlaya Hamjakma tai jobani sibai yaphar Susun anak terus ini merok potong dulu jangan. 300 জন আনা চলতে যাবে Oke, kita kisah semua pacak juga. Abu cini borong ganang David Murasing. Itu himboi delete tangoi tu. Oke, leader koto hinoi tongnai rok. Sumbu mukai dia borong nas hapu deklai tong baklaya tong. Abu kita nukjak ya. media bes kanggo nukjak ya moi mano siapa chung tiprasa to phani job to tiprasa rok job to leader stroke no sin David Murasing no loge di tong